Kucing yang garang pun takkan boleh kecil sampai banyak macam ni kan? Pertama sekali, mari kita bicara tentang pasir tofu. Seperti yang dijangka, kumpulannya agak lembut dan lembek. Tak heranlah ia mudah hancur bila ada kecil sedikit lebih banyak dari biasa. Pasir bentonai pula membantu kepala dengan baik, tapi ia sangat bersepah. Penyeduk dan kotak pasirmu tak kotor setelah bersihkannya memang menyusahkan. Sampai kena sentak kotak tu berkali-kali. Sekarang, first dipper pan itu dari Pomisland memang mengejutkan. Ia membentuk gumpalan yang padu dan keras. Walaupun digunakan oleh beberapa ekor kucing sekaligus, bagian bawah kotak pasir kekal kering dan bersih. Tambahan pula, campur kristal sebut soda bekerjasama untuk mengawal bau busuk. Walaupun dah beberapa hari tak bersihkan, bau itu hampir tak ada langsung. Jadi tunggu apa lagi? Dapatkan first dipper pan itu sekarang sebelum habis.